latiah nonton bola tadi malam. Diak. Iyo, Da. Ma nan rancak, makan dulu daripado mandi? Rancak lah mandi dulu, Da. Rancak lah makan dulunyo. Apo nan ka Uda makan? Masak se alun lai doh. Eh, patuiklah alun masak lai. Ko jariang matah juo baru ah. Iko aia se ndak ado doh ah. Ah, ya Allah, ya. Nonton bola lah Uda, dak siang Uda jago kan? Ah, talambek Uda, Diak, ah. Tadi jagoan lai. Iyo, iyo, iyo. Ah, cak Uda pai mandi ka luak paraku, cek lu. Daripado Uda mandi lah, baun Uda mah. Ah, cek lu, Diak. Takah biaso. Teh talua Uda. Yo. Uda. Mandi dari cek lu, yo. Uda pai dulu, Diak. Nasi alun masak, samba alun masak. Nah, alah, rancak mandi lah awak ciek dulu. Ah, ilallah. Deh, alah ya. Dari patang alun mandi, lah 5 hari ndak mandi. Lah sampai saminggu ndak mandi. Daki se lah banyak. Ah, nak mantun lah. Pailah mandi ka lubuak sakali. Ah, siap! Ah, siap! Iko a ko. Tarompa. Atau sapatu, samo sajo ko. Aduh. Ah, sabana ko. Lah, biasolah. Mandi cilu. Mandi lamak kito lai. Ah, yalah. Mak Yam. Oi. Lah masak samba, Mak Yam? Alun lai. Baa kok ndak ado manyamba jak tadi lai, baliak Pak Paja lai. Yo, pitih tu ndak nyagiah dek Pak Paja juo, ka dibaliak samba. Santiang, ah. Tu apo manyalang pitih urang lai, kalau ka dapek. Ado nikuah tadi, ah, mintak pitih bali es, mintak pitih bali es, ari ujan. Tak buliah makan es doh, cuak. Mintak je pitih bali es. Ang tu pulo. Kalau ujan ari tu ndak buliah bali es lah, tarang ah. Oi, Mak. Buliah bali. Nak gunjiang lah, Mak. Apo je lai? Nak gunjiang lah, den kecek ang ko. Mak, den ka pai mandi lah. Taragak diang ka mandi ko, Bang. Biasonyo tak mandi tu, kini pandai mintak-mintak mandi ka iyo, Mak, nak kata-kata jo, ah. Mana kata-kata lah, maleh mandi, awak bujang mandi maleh. Iyo, bahaya lah, Mak. Ah, balai. Mandi lah, mandi lu. Kalau mandi sana kan nak niwa, nak tantu sabun, cari sabun yang sana. Tantu sabun ni dia ni. Ko kapalo bakisai je bakutu, jarang ka nak niwa babini bantuak iko ko. Lah tampak lumayan, sarang nak iyo nyo ko. Sarang nak iyo nyo babini bantuak iko anak den ko ko ah. Amak baa ko. Lah ka babini den, Mak. Pala mandi ko, ka mandi lah, pala mandi ko, ka mandi lah. Ndak ado sabun, cari sabun kurang. Babini ka babini, bangkai sana kamen tu. Jan berang-berang mano ko, Erik, wo. Ko lah pikia di Mak Yam, baa ndak ka berang. Lalok pukua 7 pagi, samo jo musang gadang. Malam mau batanggang, siang lalok. Ka babini, ka babini keceknyo ka den. Tuak sabanta, tuak pulang nak babini, nak babini. Saurang ka nak nio takah tu anak den tu ah. Cubo pikia Mak Yam, kok anak Mak Yam takah tu ndak ka berang Mak Yam ka anak Mak Yam kok lah bantuak itu. Ndak ibo caliak anak. Lai den ibo caliaknyo, utaknyo ndak utak taragak den parangainyo. Nak babini, nak babini. Jarang ka nak nio babini takah tu anak. Kok ado anak Mak Yam takah tu antahlah lagaknyo nyo. Tuak sabanta se nak babini, mandi maleh. Kutu basarang di kapalo. Anak bujang ai tu. Ya. Aan. Ma laki kau dia? Tau dah, kama ko lah nyo, heboh tadi, tak makan, tak makan. Si Lompong dah tanyo ya. Mau pai mandi paraku. Oh, ka paraku nyo mandi. Yo. Yolah, den pai cek dulu ya. Yo, kama? Biaso, ko urusan mudo-mudo ko. Dindiak dak usah, bisnis. Yolah, den pai cek dulu. Baru mintak, alun makan. 7 hari alun makan lai. Wah! Hei! Takajuik. Takajuik, yo. Kama ko? Ko, ko, ah, ko, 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 ko. Lompong. Kama, Bang? Pai ka kantua, batanyo. Kantua? Yo. Ndak bawa sabun? Pai mandi, batanyo je lai. Kama, Rik, kama tu? Samo pai mandi, yo. Pai mandi lo? Yo. Kama mandi? Parubuak paraku. Kalau parubuak paraku, ah, ka situ lo mandi mah. Samo tu. Yo. Ah, biar dulu lah. Woi. Biar dulu. Woi, samo. Aduh, lu, jangan dulu, cubo dulu. Jangan dulu tinggal. Awas. Jahit, awas, awas. Tunggu, jangan, awas. Tunggu. Dulu. Ambo mandi dulu. Oh, awak mandi dulu, awak tibo dulu. Kok tibo awak mandi dulu. Ah, itu. Ah, itu salah. Ah, di. Sia yang lah bini, ah, nyo mandi dulu. Emang suruah bini? Aduh, ya. Ah, berarti? Lompong lah bini tu. Alah, alah. Berarti ambo mandi. Ah. Salah lai. Mangkonyo babini. Mandi 5 minik. Tunggu sabanta, ambo mandi dulu. Capek lah 5 minik. Odeh mandi. Ah. Awak lai ko panganten baru. Ai ko alun babini lai. Masak mandinyo di sumua, ndeh mandi. Di ma mandi lai? Eh, kini ko serba modern. Ha. Mandi tu di kamar mandi. Contoh ambo. Ha. Ambo kalau di rumah ambo cukuik sado lai. Kalau mandi di kamar mandi mah, ado shower. Mandi air hangat. Iyo, iyo, iyo. Kalau hangat, mandi air dingin. Pih, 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 pih. Mandi salju. Ikau. Mandi air mangalir, ateh. Datang tantang ya kamari, bae lo mandi deh, mandi. Awak boleh kampung, tapi ndak boleh kampungan. Kini ko serba modern. Alah yo, kalian ko mangganggu perjalanan den san. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wuh. Sombong kayak itam tu nak. Sombong mana? Iyo, mantang-mantang lah barasaki. Iyo, mantang lah kayo ini. Iyo. Dihina-hinanyo se awak. Macam lah awak urang terhino. Cek urang. Ha. Kok ado sumua di ladang, buliah kito numpang mandi. Tantu yo di siko kito mandi, ya. Iyo, iyo. Mungkin kito yang mandi di ladang. Ha, ambo pun buliah mandi ka rumah Erik. Oh, buliah. Iyo. Lompong 24 jam buliah mandi rumah ambo. Buliah? Ha, tapi ambo buliah mandi rumah Lompong, kan? Ah, ndak bisa doh. Langsung, nampak bini ambo mandi beko. Lompong lah bini, ya? Iyo. Ai, alah. Ayolah, ayolah. Cepat, Lompong. Eh, sabar dulu. 5 minit, ya. Jadi. Ya, ambiak lah aia tu lah, ya. Iko lah, ya, ya. Lompong je si Erik. Mandi di lubuak, ya. Alah. Urang kayo kecek, ya. Makan di lua. Makan di lua, mandi jo sawen, ah. Mandi di lubuak. Tinggi lo lubuak pado boto lai. Alah. Awas beko. Den kecekan ka urang di pos rondo beko. Awas lah beko. Asailah. Dutonyo. Ado anggotanyo kironyo. Ndak adonyo urang kayo tu. Kecekan. Habis mandi ku terus makan. Tidak lupa menggosok gigi. Woi, bagus. Habis itu ku temui istri. Siap, ya? Iyo. Nampak nak awak alun bini, ya? Iyo. Nah, ayo lah. Masuak, kan? Iyo. Pai baru. Pulang awak dulu, baru. Ah, iyo. Makan, wak. Udah makan tu baru gosok gigi. Batua, ah. Makan wak dulu. Baru. Pulang, mandi, makan. Bini, eh. Iko nan namo tradisi tu kecek urang mah, serba alami. Kini kan panggosok gigi ko nan mambuek gigi kito pacah-pacah, rangkah-rangkah. Ketek-ketek lah balubang. Tapi kalau di iko ko, aman sado. Ah, di dulu. Untuang lah urang ni labiah pai. Kan bisa lo ambo mandi ganti-gantian. Iko nan namonyo batu alami. Daripado makai sabun, iko alami. Bisa marusak daki-daki. Tarutamo daki-daki yang tak beriman atau daki-daki kotor. Hah? Hah? Alai. Lupo. Ado lupo. Sabun apo mah? Sabun, sabun. Sabun? Iyo. Ah, jam ambo lupo, tingga untuak. Nah, oh iyo, pun situ lah. Baru ilang beko. Nah. Ai, ko untuangnyo awak kalau di kampuang. Sudah awak mandi, kawan lo mandi lai. Sudah kawan mandi, kawan-kawan yang lain lo mandi lai. Ikolah rumpuik bato. Rumpuik bato bisa mambarasiahkan gigi. Tarutamo bana gigi nan kuniang-kuniang. Kalau gigi kuniang, gosoknyo ka ateh ka bawah. Kalau gigi bakarak, ka kiri ka kanan. Nan kaduo, masih barbau alami, namonyo batu kali. Batu kali kagunaannyo mambuangkan daki, tarutamo bana daki nan mamander. Salain mandapekkannyo murah, jugo biayanyo murah, yo. Digosok taruih, nah, tarutamo daki ko, yo. Daki yo, daki. Mandi di kamar mandi, pakai shower, mandi air hangat, mandi air dingin, serba modern. Pakai shower. Wow. Yang betul tu mandi di samo. Mandi di kamar mandi, pakai shower. Pakai banto. Pakai air dingin, pakai banto. Batu. Sok modern, sok modern. Lah pulang lai. Lah pulang lai. Ah, mau itam sok modern. Wuh, lagak-lagak urang kayo. Wuh. Ah, sok modern. Alah, Mi. Alah, Mi. Alah, Mi. Alah, Mi. Kama lah Uda dari mandi ko, lamo bana ko. Mak Itam tadi sok modern. Sok kayo. Sok kayo, mandi di shower. Shower. Mandi lamo-lamo bana, anduak-anduak amak lo pakai, anduak wak ado. Sabun wak baok lo. Mota-ota tapian pulang lai. Apo dah? Bara kelok dang dah. Kok model ko bini ndak takao dah, pamberang. Saksikan kami di channel Karitiang Sinema. Like, subscribe. Subscribe. Subscribe, takan lonceng. Saksikan kami di channel Karitiang.